Mama. Mama, tëëkɛ mi go̱o̱rɛ ɛn ɣöö bä kuɛn ji̱. Nyaadɛ, ɛŋu mi tuɔɔk, ɛ mal jɔɔ? Mama, ɛ mal. Ruac ɛn bä la̱tdi ɛ kui̱ nyaadu ni Nyaayɔw. Nyaajupɛ. Ɛŋu mi ci Nyaayɔw jɛ lɛl ji̱? Mama, thilɛ mi cɛ lɛlä. Duŋdɛ ɣöö cä kɛ jɛ kɛnɛ wut mi di̱i̱t kɛɛl. I̱ ci kɛ jɛ kɛnɛ wut mi di̱i̱t kɛɛl? Ɛ lɛl kɛn ŋu nyaadä? Nyaayɔw go̱rkɛ kuëndɛ mama, ɛ wut mi di̱i̱t. Kä lo̱kɛ wut mi di̱i̱t. Kä wut ɛmɔ, wut mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, jɛn ɛ wut mi tekɛ kuak. Guɛc jɛ ɣöö derɛ Nyaayɔw, derɛ jɛ kuɛn. Ɔɔ. Kä nyaadä nyimuɔɔr ni Nyaayɔw. Ɛ jɛn ɛ ŋa bi kulɛ kuɛn ɔ? Mi ca jɛ dee kuɛn ɛ wut ɛmɔ. Mama, Nyaayɔw thilɛ ni jɛ. Kɛ ɣöö cɛ kuɛn dee lo̱k i̱ kɛ ɣöö i̱ ɛ ram mi di̱i̱t ɛn wut ɛmɔnɛ. Wut ɛmɔ cɛ Nyaayɔw jiök i̱ bä jɛ kuɛn. Nyaadä Nyaajupɛ. Kä ba kulɛ lɛl i̱diɛn tämɛ ɛn duŋ Nyaayɔw? Mama. Ɣän guecä jɛn ɣöö dee yɛn ruac yɛn ɛ jɛ. Deri Nyaayɔw deri la̱rɛ. Deri jiök i̱ ji̱n. Mi ti ɛn guɔ̱mɔ. Ci bi cam ni mi̱th baaŋ. Cɛ dee ti cäŋ baaŋ. Kualɛ mi̱eeni jɛ. Kä jɛ nɔ thilɛ mi ji̱ kɛ kɔrɛ. Duŋ mi nhɔk jɛ mama dee yɛn ruac ɛ Nyaayɔw. Nyaayɔw dee kuɛn ɛ wut ɛmɔnɛ. Nyaajupä. Kɛn wut ɛmɔ jɛn ɛ bɛ Nyaayɔw kuɛn kɛ cäŋ dɛr. Ey mama. Kuɛn ɛmɔ jɛn ɛ derɛ kualɛ Nyaayɔw kä lo̱k Nyaayɔw ɛ. Nyaajupä. Nyaajupä nyaadä. Te nyaadä ni Nyaayɔw kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kuɛn warɛ mɔ kuɛn mi jiäk ɛlɔ̱ŋ, ci kuɛn gɔaa jiäkä. Mama, mama, guecä ni ɣöö gɔaaɛ. Kɛ ɣöö kuɛn cäŋ da̱a̱r kɛnɛ kuɛn war pɛrkä ŋotdɛ. Bä cäŋ ca kuɛn kɛ cäŋ dɛr ɛ kɛn kuak ɛ kɛl tɔ la wi̱i̱ a jiäk kɛ mɔni yɔ mi kuɛn kɛ nyal. Nyaajupä nyaadä, nyaadä, kuɛn cäŋ da̱a̱r gɔaa ni jɛn kä kuɛn war. Kɛ ɣöö bi mamadu kɛnɛ babadu bi lɔcdiɛn bɛ cu tɛth nhiam nɛɛni diaal. Ji̱n mëë wi̱i̱ rɔɔdu yuɔr piny ji̱n Nyaajupɛ bapinɛ. Kɛ wut mi la ri̱i̱t nhɔk i̱. Kä kɛnɛ ben luaak. Ciɛ jɛn ŋot cieŋ ɛmɛ kɛ jɛ mɛn tämɛ. Nyaajupɛ gɔaa ni wut mi bi ji̱ kuɛn kɛ cäŋ dɛr, ɛ cäŋ thilɛ yaŋ mi bɛ yuɔr piny. Dee gɔaa ni dɛr ji̱ kuɛn kɛ cäŋ dɛr. Ɛ nyaadä ni Nyaayɔw. Ɛ cäŋ ba kuɛn ɛ wut kɛ cäŋ dɛr, ɛ cäŋ thilɛ yaŋ mi yuɔr piny. Bä wut ɛmɔ bä jɛ ka̱mɛ. Mi ɛ wut mi nhɔk Nyaayɔw ɛ bä ɛ yi ka̱mɛ ɛ nyaadä ni Nyaayɔw. Gɔaa mama. Ɛn a ku thuɔ̱k inɔnɔ. Ɛn mëë ci lɛ wä nyɛl ɔ. Ci ɛn tekɛ riɛk ɔ. Jɛn wut kɛ ɣöö ɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ. Ɛn ci gɔaa ni ɣöö dee te dhɔr yɔ̱ŋ kɔaŋ. Kä nyaadä Nyaajupɛ. Ɛŋa mëë gɛn wut ɛmɔ? Ɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ walɛ ci yɔ̱ŋ kɔaŋ ci ji̱n wut ɔ jakä ja. Bi ji̱ kuɛn ɔ. Ɛn ɣöö mɛth kɔaŋ ŋäci jɛ mëë go̱o̱rɛ ji̱. Ɛn ɣöö kualɛ ji̱ ciɛ ŋäcɛ nɛ ciɛ ji̱n tɛɛrɛ mɔ ba ji̱ kuɛn ɛ ji̱n wut ɛmɔ. Ɛŋa kä nɛy kɔn guur ciɛ nhɔk ɣöö ba ji̱ kuɛn. Ciɛ ji̱n kä ruadɛ wä ji̱ wä rɔɔdɛ pa̱th wi̱c nyan kɛɛr ɔ. Mama, mama, ku thuɔ̱k. Nyaadu ni Nyaayɔw ɛ rɔɔdɛ ko̱ yuɔr piny. Cɛ bi lɛ la la̱tdä mi wëë te la ɣöö ca kuɛn ɛ wut mi gɔaa. Kɔn wut ɛmɛ wut ɛ ci go̱o̱r ɛn wut ɛ di̱i̱t ɛmɛ ɛ wut mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ kuak. Kä nhɔkä jɛ. Nhɔkä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö derɛ Nyaayɔw kuɛn. Nyaadä, Nyaajupɛ. Pɛlɛ nyimuɔɔr ma nhɔkä a mi kɛ jɛn. Mama, ɛn ni cäŋ wakä jek duëël kɛɛl kɛnɛ wut bä ɛn ni cɛn thokdä bi lɛ lɛp. Nyaajupɛ nyaadä a bi ni ji̱n kɛ biɛt ɛŋu mi tɛɛr mɔ yɛn ɛ nyimuɔɔr. Ji̱n ci rɔɔdu juɔr piny ni wän kɛ wut mi nhɔki. Pɛlɛ nyaadä wä bɛ rɔɔdɛ lɛ mëë wut mi nhɔk lɔcdɛ jɛ. Ɛ? Jiäkɛ. Gɔaa mama. Ɛn a ku thuɔ̱k inɔnɔ.